'O vide sta pure a me. A me sei guaglione. Ah, qualche contatti ex guaglione. Mi fate vedere più o meno questo non la sta chiesto. Chi l'è chiesto fatto? È sfortunato. Una volta Franco dicette Michele, i soldi a te ti acchiappava mamma. Ma siete che hanno fatto? 'O frate 'e chisto, 'o frate 'e chesto è nu grossista 'e Napule, si accatta 'o palazzo, si accatta 'o banco, cu 'a pezza accussì brutta. 'A sora 'o bacia a Michele, chi ce perdene sta gente? Chi Chi 'o prublema 'o tenite vuje, 'a sora vosta 'o vede a Michele. Chi ce perdene? Io me piglio na zizza 'a chesta, nun me piglio, nun me piglio niente 'e chesta, e lei che sta bene, dorme bene, parla cu mmico, numerosi passi. Chesta è 'a storia 'e stu fatto 'e sta signurina Amalia. Oh, chi ce perde? Oh. Io sospetto che n'incontro che fa cu me chesta femmena c'è qualcosa di nuovo. Se ne piglia, vene a me 'a vicina. Oh, è buono. Oh, non so, nun è che io voglio, voglio 'o potere lloro, abbasta che io faccio felice a sta femmena, che mo vene, ce parlammo. Un bacetto chianu chianu 'e chesto. Oh. E poi, na tirata 'e mutande aret' 'o vico, int' 'o cazone 'e chesto, no. Oh, na storia violenta, nun 'a maje vissuta a Napoli questa donna. Mo na mano, na mano chin' 'e pacchette, nun 'a maje truvata, ce ne vace 'a mese. Oh, na mano morta. Oh. Comunque statemi a sentire a me, io c'ho numerose cose da far vedere a questa signorina Amalia. Prima è l'incontro, un quadro mio, poi ci sono l'occhio di bue ferito e succedono che io e lei siamo uguali di bellezza, eh? Con gli occhiali e senza occhiali. L'unico documento è questa signora Amalia, io, io l'ho vista al bar spagnolo, un matrimonio, e mi ha ammirato. Dicette povera signora. Io 'a rito dicette ll'uocchie m' 'o tengo io, nun se mette 'e lente. Facette 'e chesta e manera. Quella era la signorina Amalia, capelli sbuffi. Ah. Disse il fratello, Michè, già te sapevo. Io 'a sapevo era Amalia, m' 'a purtavo 'ncoppa. A 'int' 'o matrimonio 'e Napoli, ccà. M' 'a purtavo subito immediatamente 'ncoppa. Comunque facimme st'incontro. Io 'o voglio fa'. Ah. Io sto buono 'e salute. È nu fatto ca io chiedo per dire una bellezza personale con voi di famiglia, immediatamente. Grazie, me ne vado. Ciao, grazie. Un bacio.